Zawsze mnie nerwuje, jak 2 listopada już są Christbaumy we marketach, pięknie postrojone, także możecie fertyć kupić taki Christbaum i już nic nie musicie robić. Ja rozumiem, że czas płynie i nie może być tak, żeby dymy bazować na jakichś starociach, ale brakuje mi w tej gorączce świątecznej tego działania, które jest działaniem pospołu wspólnego, rodzinnego. A jest w tym coś, co w ogóle się nie kojarzy ze świętami. Tak, ten Pan Jezusek był jakimś przedstawicielem sanepidu i przychodził sprawdzić, czy mamy okna pomyte i podłogi, czy kurze mamy pościerane i czy tam rań we szafce jest już wszystko pomyte. Bo to nie o to chodzi. A już to powiedzmy, że trzeba się przygotować na wyzuch. To ja rozumiem te pucowanie wszystkiego. Ale zanikło coś, co jeszcze ja pamiętam z dzieciństwa, że my sami robili ozdoby, też mieliśmy nakupowane, ale te, co my sami robili, łańcuchy, kety rozmaite, jakieś insze rzeczy, to my je potem pieczołowicie chowali i zaś były na następny rok i nawet jak zblakły, jak były niepiękne, to my je też wieszali na ten Christbaum, który musiał być prawdziwy. No, ja się dzisiaj sprzeciwiam prawdziwym choinkom, ale plastikowych też nie mam jakoś w poważaniu. Kolejną rzecz, jakiś dla mnie było takim, jest faux pas, że te Christbaumy już są, że już te melodie tam lecą, głównie amerykańskie, no bardzo dobrze, bo jeszcze by brakowało, żeby w markecie leciały polskie kolędy, już te roski. My Christbaum stroili dopiero we Wilio, tak koło 11, 12. I też, znaczy czym o tym godą, bo ja tam za bardzo zdolno nie jest manualnie, ale to, że się zrobiła sama i co roku bardziej to ozdabią, to jest na szkle malowane i wcale nie potrzebowała do tego jakiegoś talentu. Miała kąsek szyby, którą położyła na obrazek z kalendarza. To był taki specjalny kalendarz, jak były ryciny ze średniowiecza XIV-XV wieku i to jest akurat Narodzenie Pańskie, kiedy sam wszystko je, oczywiście jak widzicie Pan Jezusek się nie narodził w takim przepychu, no ale okres, kiedy to powstawało, to już tak miało być, latają sam aniołki, a ja co roku te obramowani przystroją rozmaitymi szklanymi rzeczami, które sam dokleją albo coś domalują, także to jest co roku piękniejsze. Zmierzą do tego, co byście spróbowali coś pospołu razem zrobić. Choby to było czaskanie orzechów do makówek, czy tam do jakiegoś kołocza, choby to było właśnie klejenie tej kety, czy zrobienie jakiejś ozdoby. I bardzo was proszę, no już nie strójcie tej choinki dzisiaj albo jutro, no zróbcie to, no powiedzmy, że dzień przed Wilią już, tak? No i wcześniej. Wyłączcie te wasze komórki, nie miejcie ich wedle siebie położonych przy stole wigilijnym, tam ma być łopatek i sianko pod obrusem i nie jest członkiem waszej rodziny telewizor, także go albo odłączcie, albo go przynajmniej wyłączcie, a nie żeby on szł całki czas, albo wszyscy czekali, że tam coś będą śpiewać kolędy, to wy posłuchacie. Tam będą śpiewać kolędy bardzo dziwnie, bo Jorosz się załapała na coś takiego, wy te kolędy możecie śpiewać. No i ja bym chciała takie coś życzyć, żebyście coś zrobili pospołu wspólnie z familią, przede wszystkim zdrowia, żebyście się nie przejedli, nie wyciepłowali jedzenia, bo to grzech, nie nakupowali tego za tyle, bo potem to tego nie zmożecie i nie padali, że syn Bożego Narodzenia je barsztytki, albo zakupy, albo jak to padają, wyprzedaż, nie? Albo niskie ceny, nie? I no coś zupełnie innego.